Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi samma nafsahu bil muhaimin. Al-alim bima ukhfiya wa ma u'lin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul quddusus salamul mu'min. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ilal insi wal jin. Allahumma salli wa sallim ala imami ahli zahiri wal batin, sayyidina wa maulana Muhammadin khairis thaqalain, wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi fi jami'il amakini wal mawatin, amma ba'du. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib dan para syaraif, para alim ulama, muhibbin, hadirin hadirat, rahimakumullah. Pertama-tama kita panjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan taufik dan hidayah serta inayahnya, kita pada malam ini kembali dapat berkumpul, bertemu di Masjid Bustanul Muhibbin yang penuh dengan berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam kita haturkan ke haribaan junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para muhibbin rahimakumullah, ats-tsaminu min asma'illahil husna al-muhaimin. Yang kedelapan dari Asmaul Husna yaitu adalah Al-Muhaimin. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman, "Huwallahu alladzi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaimin. Artinya, Dialah Allah yang tidak ada Tuhan selain Dia, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin. Jadi, Al-Muhaimin ini Allah sendiri yang menamai dirinya dengan nama Al-Mu'min itu. Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Muhaimin huwar raqib ala kulli syai' wal hafizu li kulli syai' wal khadi'u li sultanihi kullu syai'. Bermula Al-Muhaimin itu artinya adalah yang mengawasi atas tiap-tiap sesuatu, yang memelihara bagi tiap-tiap sesuatu, yang tunduk bagi kerajaannya oleh tiap-tiap sesuatu. Fal muhaimin huwal jami' baina hadzihil ma'ani, maka al-muhaimin itu menghimpunkan di antara ini makna-makna tadi. Jadi artinya al-muhaimin ini adalah Allah al-muhaimin yang mengawasi atas tiap-tiap sesuatu, memelihara bagi tiap-tiap sesuatu, dan tunduk bagi kerajaannya oleh tiap-tiap sesuatu. Para muhibbin rahimakumullah. Mengawasi atas tiap-tiap sesuatu, baik itu manusia, baik itu jin, baik malaikat, seluruh alam semesta ini tidak ada satu pun yang luput dari pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada satu pun. yang luput dari pengawasan Allah. Amal kita, gerak-gerik kita tidak terlepas dari pengawasan Allah. Perkataan kita, ucapan kita, baik yang zahir maupun yang di dalam hati, semua di bawah pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rezeki kita, rezeki kita pun di bawah pengawasan Allah. Sehingga kada mungkin rezeki kita itu melisit teka orang lain. Allah memerintahkan malaikat untuk mengirim rezeki kepada pulan bin pulan, diawasi oleh Allah sehingga sampai betul rezeki itu kepada pulan bin pulan. Mustahil akan sampai kepada tetangganya atau kawannya atau orang sebelahnya. Karena di bawah pengawasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ajal kita, umur kita di bawah pengawasan Allah. Sehingga satu detik pun kada bisa dimajukan, kada bisa dimundurkan oleh malaikat maut. Kalau sudah ditentukan kita ajal sampai sekian, jam sekian, detik sekian, itu akan terjadi demikian. Kada akan melisit. La yastaqdimuna sa'atan wa la yastaqdimun, kada bisa memajukan, kada bisa meundur. Karena diawasi, nah, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal hafiz li kulli syai, mengawasi, ditambah lagi memelihara. Memelihara. Sehingga tidak ada satupun di alam semesta ini yang terlengahkan, yang kada taawasi, dipelihara oleh Allah. Amal-amal perbuatan kita yang sudah 10 tahun lalu, 20 tahun yang lalu, masih dipelihara oleh Allah. Masih ada. Kada bakal lupa. Allah masih memelihara apa yang kita kerjakan 20 tahun yang lalu pada hari Ahad, jam anu, detik anu, yang kita kerjakan anu, itu masih dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada akan terhapus, kada akan hilang. Mun kita kada ingat lagi. Bulan dulu kita hari Sabtu jam 9 napa nang kita ulah, bisa kada ingat lagi. Apalagi tahun lalu, apalagi 10 tahun yang lalu. Hari Jumat jam 9 apa nang kita tulis, apa yang kita ucap, kita kada ingat lagi. Nah, Allah kada. Allah ini Al-Hafiz li kulli syai, bagian daripada Al-Muhaimin. Nah, dicatat. Ada bacaannya, ada tulisannya. Yang nantinya di akhirat akan dikabarkan kembali oleh Allah kepada kita. Kita aja kada ingat lagi. Nah, di akhirat kaina, nah, jar Tuhan, ikam nah ingatlah hari Jumat dulu memperbuat ini. Ingat lagi Tuhan, ikam umur sekian, ikam melakukan ini. Kita kada ingat lagi. Kita kada ingat lagi. Allah masih ada. Nah, lalu bicara saksi, tangan kita bicara, mulut kita, paha kita, kaki kita membenarkan apa yang Allah sampaikan kepada kita. Kita kada ingat lagi sudah. Jadi itu bagian dari nama Allah Al-Muhaimin ini. Wal khadi' li sultanihi kullu syai, dan tunduk bagi kerajaan Allah oleh tiap-tiap sesuatu. Kadada yang sanggup menantangnya, kadada sanggup nang kada menerimanya. Apa-apa yang diputuskan oleh Allah itu, semua makhluk ini akan tunduk dan patuh. Ar-Raqib, يدل على أن الله يعلم ويقوم على كل شيء ظاهرا وباطنا. Allah Maha Mengawasi. Muhaimin ini. Maha Mengawasi itu menunjukkan bahwa Allah mengetahui. Pengawas itu mesti tahu. Jadi dalam kandungan Allah itu Maha Mengawasi, Allah Maha Mengetahui. Maha Mengetahui atas tiap-tiap sesuatu, baik yang zahir maupun yang batin. Nah, wal hafiz, sedangkan al-hafiz itu, al-hafizu likulli syai, muhaimin itu artinya memelihara bagi tiap-tiap sesuatu, yadullu ala annahu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, menunjukkan bahwa Allah tidak akan meninggalkan sekecil apapun, baik pahala, baik dosa, sekecil apapun, sebesar apapun, melainkan Allah pelihara. Illa ahsaha. Wal khadi' li sultanihi kullu syai' yadullu ala annahu yastauli ala kulli syai'in istila'an mutlaqa. Tunduk bagi kerajaannya tiap-tiap sesuatu menunjukkan bahwa Allah menguasai atas tiap-tiap sesuatu itu penguasaan yang mutlak. Jadi Allah itu berkuasa mutlak. Arti mutlak apa? Kadada batasan-batasannya. Apa yang Allah mau melaksanakan, Dia laksanakan. Kadada seorang pun nang kawa membantahnya. Nah, itu ngarannya kekuasaan yang mutlak. Jadi kadada bagian-bagian, misal Allah menguasai hanya di bidang ini, kadada. Mutlak kekuasaan Allah itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Qala Allahu ta'ala, "Ma yakunu min najwa thalathatin illa wa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa wa huwa sadisuhum, wala adna min dzalika wala aktsar illa huwa ma'ahum, aina ma kanu, tsumma yunabbi'uhum bima 'amilu yaumal qiyamah, innallaha bikulli syai'in 'alim." Tidak ada daripada berbisiknya tiga orang, melainkan di situ Allah yang keempatnya. Kita bertiga nih bepandiran, itu Allah ada seikung di situ. Allah rabi'uhum, Allah yang keempatnya. Lima orang, Allah yang keenamnya. Satu orang, Allah yang keduanya. Kada bisa lepas. Huwa ma'ahum aina ma kanu, Allah itu beserta mereka di mana pun mereka itu berada. Di mana aja kita berada, Allah beserta kita. Tsumma yunabbi'uhum bima 'amilu yaumal qiyamah. Kemudian di akhirat nantinya Allah akan mengabarkan kepada mereka apa yang mereka kerjakan, apa yang mereka lakukan itu. Nah, ini Al-Muhaimin ini. Al-Muhaimin. Wa qala ta'ala, firman Allah Ta'ala, "Yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna minallah wa huwa ma'ahum." Mereka itu bisa bersembunyi dari manusia. Bisa kita bersembunyi dari manusia, kada kelihatan orang, kada kedengaran orang. Wa la yastakhfuna minallah, tapi kada bisa bersembunyi daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada bisa bersembunyi. Mulai kita turun dari rumah sampai ke sini, semuaan diawasi oleh Allah dan dihitung oleh Allah dan dipelihara sampai kena hari kiamat. Allah akan mengabarkan kepada kita. Allah mengabarkan kepada kita, ikam sore Sabtu mulai rumah sampai sini bejalan kalo ini, singgah di warung, singgah melihat anu kalo. Nah, bahkan khainatal a'yun, siritan mata kita pun ada hitungannya oleh Allah. Kita menyirit ke mana tadi? Nah, itu ada hitungannya. Ya'lamu kha'inatal a'yun. Allah mengetahui siritan mata kita, khianatnya mata kita. Memandang nang kada bagus, menyirit, tahu Tuhan. Orang sebelah kada melihat pang sebelah sini, cuman Tuhan tahu. Wa qala ta'ala, firman Allah lagi, wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Wallahu bima ta'maluna basira. Dia itu beserta kamu di mana pun kamu berada, dan Allah dengan yang kamu kerjakan itu melihat. Ini semuaan dalil-dalil Al-Muhaimin itu. Nah, jadi Al-Muhaimin, nama Allah yang kedelapan. Himpunan daripada beberapa makna bahwa Allah itu maha mengawasi atas tiap-tiap sesuatu, maha memelihara bagi tiap-tiap sesuatu, dan tunduk bagi kerajaannya oleh tiap-tiap sesuatu. Itulah Al-Muhaimin ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Al-mu'minu bismillahil muhaimin ay yuraqiballaha fi kulli ahyani. Sudah tahu kita makna muhaimin. Sudah tahu arti muhaimin. Sudah mengerti makna daripada Al-Muhaimin. Kita beriman, kita percaya bahwa Allah itu mengawasi, memelihara, berkuasa, kita percaya. Nah, bagaimana sikap orang yang percaya kepada nama Allah Al-Muhaimin ini? Bagaimana kelakuan orang yang percaya dengan nama Allah Al-Muhaimin ini? Jangan-jangan kita hanya percaya, tapi secara praktiknya kita mendustakan. Percaya kada Allah punya nama Al-Muhaimin? Percaya. Al-Quran mengatakan. Percaya kada arti Al-Muhaimin itu mengawasi, memelihara, berkuasa? Percaya. Tapi kenyataannya dalam kehidupan sehari-hari bertolak belakang dengan kepercayaan itu. Nah, orang yang beriman dengan nama Allah Al-Muhaimin tadi, ay yuraqiballaha fi kulli ahyanih, bahwa dia merasa diawasi oleh Allah pada tiap-tiap keadaannya. Itu orang beriman dengan Al-Muhaimin. Dia selalu merasa diawasi oleh Allah. Tiap-tiap keadaannya. Fi yaqazatihi, fi harakatihi, wa sakanatihi, wa yaqazatihi, wa manamihi, wa kalamihi, wa sukuti, hatta ma admara fi qalbih. Dia merasa diawasi oleh Allah, gerak-geriknya, diamnya, bangunnya, tidurnya, berbicaranya, sampai apa yang tersimpan di dalam hatinya. Hati kita ada dengki dengan orang, tahu Allah. Walaupun orang kada tahu. Hati kita ada sirik dengan orang, Allah tahu. Karena kada terlepas dari pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, orang yang beriman dengan Al-Muhaimin ini, dalam keadaan apa pun, dia meyakini dan merasakan bahwa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, diawasi. Wa fi rizqihi, rizkinya diawasi oleh Allah. Wa fi ajalihi, umurnya pun diawasi oleh Allah. Ke mana haja kita baubat, ke mana haja hebatnya dokter, kada kawa. Maumat umur tu kada kawa. Kada kawa. Fayatawalladu min dzalik al-haya wa ta'addub ma'allahi ta'ala bimtithali awamirihi wa ijtinabi nawahihi lillahi ta'ala. Maka lahirlah dari rasa diawasi itu, lalu lahirlah malu terhadap Allah. Malu. dalam WC sagi ampat. Bolehlah kita mandi betelanjang? Boleh. Menurut hukum fikih, boleh. Tapi kalau orang yang sudah beriman dengan Al-Muhaimin ini, kada mau inya mandi betelanjang walaupun di dalam WC. Kenapa? Merasa diawasi oleh Allah. Merasa diawasi oleh Allah. Nah, padahal boleh aja itu, bukan haram. Karena kada satu pun manusia yang melihatnya mandi umpamanya. Tapi karena dia percaya, yakin bahwa Allah mengawasi, kada mau, kada wani. Nah, malu, malu, al-haya minallah. Nah, itu malu terhadap Allah ini kada akan ada pada diri kita kalau kita kada beriman dengan Al-Muhaimin itu. Karena kita merasa diawasi, dipantau terus oleh Allah, lalu kita kada sembarangan lagi. Kada sembarangan lagi. Walaupun ini boleh secara hukum fikih, tapi Tuhan melihat kada bagus, kada layak aku nang kaya ini. Kada patut. Wa ta'addubu ma'allahi ta'ala, dan beradab beserta Allah. Beradab. Berhati-hati, diawasi, dijaga, dipelihara oleh Allah dengan menjunjung perintahnya dan menjauhi larangannya. Para muhibbin rahimakumullah. Dikisahkan bahwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, anak Sayyidina Umar, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abdullah bin Umar. Suatu hari di kota Madinah, beliau ini dengan kawan-kawan beliau keluar dari kota Madinah. Keluar pada musim panas yang sangat panas. Jalan, jalan di padang pasir Madinah. Nah, sampai ke satu tempat yang naung, istirahat di sana. Di situ ada pengembala kambing, seorang budak hamba sahaya, pengembala kambing. Abdullah bin Umar di situ membuka makanan. Nah, ada makanan ini, makanan ini, makan lawan kawan-kawan sidin. Nah, sidin panggil si budak tadi. "Wahai budak, wahai pengembala, sini kita makan sama-sama." Ujar budak, "Ana shaim, ulun puasa." Bingung Ibnu Umar, musim panas nang kaya ini puasa. Maka mengembala kambing. Jaka di rumah aja bagana kada apa-apa, ini mengembala kambing. Dibawai makanan, puasa. Lalu jar Ibnu Umar, "Kambing tu nah, aku tukari seikung. Kita sembalih sini. Kita masaki, kita makan sama-sama. Kena ikam buka puasa makan kambing tu jua." Ujar si budak tadi, "Kayapa kena? Mun ampunnya betakun kambing kurang." Ujar Ibnu Umar, "Padahakan dimakan serigala. Dimakan serigala. Kalau tuan kena betakun, napa kambing kurang nih seikung? Padahakan ta'kuluhu dzi'ib. Serigala makan." Ujar si budak itu, "Lawan tuan kawa aku badusta, lawan Allah kayapa kena? Mun Allah nakuni napa kurang kambing urang?" Allah kena pasti bertanya, "Kenapa kurang kambing nih?" Kayapa aku menjawab? Lawan tuan bisa didustai, dimakan serigala. Tapi kalau Allah mengawasi, kayapa? Nah, fabaka Ibnu Umar. Ibnu Umar menangis. Nah, menyaksikan kesalihan ini seorang budak ini. Begitu kuat murakabahnya. Nah, rasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu terjadi demikian kenapa sebabnya? Karena dia meyakini bahwa Al-Muhaimin, Allah itu Muhaimin, Maha Mengawasi, Tidak ada satupun yang keluar daripada pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, keimanan seperti itu akan menumbuhkan satu akhlak di mana perilaku kita hati-hati dalam hidup ini. Ayu ja urang kadada malihat, tetap ada nang malihat, ada nang mengawasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau baiman lawan Muhaimin ini sudah betata semuaan, pamandiran betata. Kada sebarang nang dipandirakan. Walaupun secara agama itu boleh, tapi kada beadab kayaknya lawan Tuhan mun bepandir nang kaya ini. Nah, itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. فيتولد من ذلك الحياء والتأدب مع الله تعالى بامتثال أوامره واجتناب نواهيه لله تعالى. Lahirlah daripada keimanan kepada nama Allah Al-Muhaimin ini perasaan malu dan beradab beserta Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan melaksanakan segala yang diperintahnya, menjauhi yang dilarangnya, lillah ta'ala, semata-mata menjunjung perintah Allah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, satu itu. Yang kedua, orang yang beriman kepada Al-Muhaimin itu لا يترك ذنبا من ذنوبه إلا ويتوب منه إلى الله تعالى. Dia tidak meninggalkan satu dosa, melainkan dia tobat daripada dosa itu. Sehingga tidak ada satu dosa pun yang tertinggal dalam tobatnya itu. Nah, karena inya beriman, Allah itu Al-Muhaimin, mengawasi dan memelihara. Apa-apa dosa kita yang kita kerjakan, sekecil apapun, selama apapun, ada di sisi Allah catatannya. Mun kita lupa, takajut kena kita di akhirat. Mun kita kada mengingat-ingat dosa kita, mun kita kada tobat dari dosa kita, takajut di akhirat. Takajut. Nah, macam hari anu ada berbuat dosa, maka kada ingat lagi nah. Nah. Mun kita kada tobat. Jadi tobat ini jangan seminggu sekali. Kada ingat lagi nang diperbuat. Nah, jadi para ulama menjelaskan, Imam Ghazali dan lain-lainnya, hendaknya kita setiap sore kamarian menghitung diri. Napa yang dikerjakan mulai subuh tadi sampai sore? Kan kada terlalu ngalih mengingatnya, kada sulit. Mulai subuh tadi aja. Kaina pagi hari kita mengingat lagi apa yang kita kerjakan malam tadi. Ada kesalahan-kesalahan, langsung tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kada ada satu dosa pun yang tertinggal, semuaan masuk dalam tobat kita itu. Tobat. وألا يترك ذنبا من ذنوبه إلا ويتوب منه إلى الله تعالى. Kita 3 hari sekali sudah kebanyakan. Kada kawa maingat lagi apa-apa nang kita pandangi, apa-apa nang kita dengari, dosa-dosa apa nang kita perbuat kalau sudah 3 hari sekali tobat nitu. Nah, jadi paling bagus tobat kepada Allah sehari dua kali. Itu bagus banar sudah. Lebih pada itu makin bagus lagi, langsung aja berbuat dosa, lakasi tobat. Kada usah menunggu tengah hari, kada usah menunggu malam lagi. Makin baik lagi. Supaya di akhirat kita jangan takajut, nah, melihat catatan kita. Karena Allah Al-Muhaimin ini selalu memelihara. Nah, kada akan hilang dari Allah sesuatu apapun yang pernah kita perbuat, yang pernah kita ucapkan semasa hidup kita di alam dunia ini. Yang ketiga, orang yang beriman kepada nama Allah Al-Muhaimin, وأن يخشى الله تعالى المستولي عليه، وهو يقدر إمضاء حكمه في كل وقت أراده وبكل أمر أراده. Bahwa dia takut kepada Allah yang berkuasa penuh atas dirinya, Dan Allah itu kuasa meluluskan hukum keputusannya pada tiap-tiap waktu yang Dia kehendaki, dengan tiap-tiap perkara yang Dia kehendaki. Takut lawan Allah karena tahu Al-Muhaimin, tunduk bagi Allah segala sesuatu. Artinya apa? Allah itu bisa memutuskan sesuatu, kemudian meluluskannya di waktu yang Dia kehendaki dengan sesuatu yang Dia kehendaki. Allah putuskan kita mati jam 10 ini, bisa. Bisa. Karena berkuasa penuh, berkuasa mutlak. Apa yang dikehendakinya terjadi. Kita habis berbuat taat. Kalau Allah hendak mematikan kita, kuasa. Habis berbuat maksiat, kalau Allah hendak mematikan kita, kuasa. Harta yang kita miliki, sekejap kalau Allah hendak menghabiskan harta itu, kuasa. Kuasa. Kawa banar artinya. Dan bila Allah menghendaki ini, kada kawa siapa pun mahalanginya. Nah, kalau sudah tahu sedemikian Allah, kada takutan jua. Kada beriman ngarannya. Orang yang beriman pasti takut kepada Allah itu. Karena Allah kapan pun Dia menghendaki, dengan apa pun yang Dia kehendaki, bisa. Nah, ini yang membuat takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi, Al-Muhaimin ini merupakan kumpulan dari beberapa makna. Ar-Raqib, mengawasi, memelihara, dan menguasai. Nah, itu Al-Muhaimin. Para ulama menjelaskan di dalam beberapa kitab tentang khasiah, faidah orang yang mengamalkan Ya Muhaimin. Dibaca sesuai dengan hurufnya 145 kali. Setiap sesudah habis Isya. Gunanya apa? Gunanya salah satunya adalah untuk memperkuat hafalan nang bahapal. Nang pina tumpul. Hari ini mendengar, isuk kada ingat lagi sudah. Menghafal sebaris aja bilang bemalaman ya tuh kada hafal. Nah, jadi supaya hafalan ini kuat dan kada hilang apa nang dihafal itu, ujar para hukama ini, amalakan itu Ya Muhaimin. Tapi imbah Isya 145, jangan kurang, jangan lebih. Ya Muhaimin, Ya Muhaimin, Ya Muhaimin, Ya Muhaimin, Ya Muhaimin, Ya Muhaimin. Tiap malam diamalakan, niscaya hafalan-hafalan kita itu berikit, nah, kada hilang lagi. Nah, itu perkataan dari para hukama. Nah, para muhibbin rahimakumullah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kemudahan, memberikan kita taufik, sehingga kita bisa beriman sekaligus berakhlak dengan apa yang kita imani itu. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من الخير في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك التوبة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك خير ما سألك عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. واسترزقك عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وإليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم.